Parlamentu Nasionál preokupa ho eletrisidade ne'ebé kontinua mate-lakan, hodi fó impaktu ba setór ekonomia, saúde, no servisu administrasaun sira. Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál hato'o preokupasaun ne'e relasiona ho ai eletrisidade ne'ebé sempre mate-lakan. Durante ne'e, Deputadu Marcos Martins kestiona eletrisidade ne'ebé mate beibeik fó impaktu ba setór ekonomia, saúde, no halo servisu administrasaun sira, inklui serimónia ofisiál sira, la'o la di'ak. Nune'e nia rekomenda ba Sekretáriu Estadu Eletrisidade atu identifika kauza prinsipál husi ai ne'ebé mate beibeik hodi solusiona. Observa katak eletrisidade ne'ebé maka mate i mate beibeik fó impaktu ba setór ekonomia, saúde no mós servisu administrasaun sira paradu. I mós serimónia ofisiál sira la'o la di'ak. Tanba ne'e rekomenda ba Sekretáriu Estadu Eletrisidade atu identifika kauza ne'ebé maka halo ai mate hodi bele fó solusaun. Enkuantu Deputadu Bankada Fretilin, António Moniz Clau konsidera ai eletrisidade ne'ebé mate-lakan fó impaktu mós ba adezaun Timor-Leste ba ASEAN, tanba bainaka husi li'ur barak mak sei tama sai Timor-Leste. Sai, eletrisidade ne'e mate-lakan, mate-lakan. Loron ida bele mate dala tolu, dala haat. Tanba sá maka problema eletrisidade ita labele rezolve? Ita tama tan ASEAN ona maka ita-nia bainaka sira nadorong mai maka ai mate-lakan, mate-lakan ne'e, ema dehan ita saida. I tuir fali mai problema bee moos. Ho eletrisidade ne'ebé sempre mate-lakan bele estraga mós komunidade nia sasán eletróniku sira ne'ebé uza ba nesesidade doméstika. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.